When a person is training to become a sushi chef, the first items that they are taught to make the nigiri are items such as octopus and egg. And these are difficult to do because they don't form as well on the rice ball. So they're taught using the more difficult items for the person to learn from. そのためにまず握りにくい卵やタコのために握りやすい形、いわゆる初心者コースとして考案されているのは縦返しという握り方になります。縦返し The flip sushi is said to be the easiest way to make sushi. この握り方はまずお店の基準なんですがอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นเนี่ยเขาได้เข้ามาส่งเสริมเพื่อให้คนอเมริกันเนี่ยได้รู้จักเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมในการทานอาหารอันนี้จะสอนการทำ But on the average, there's 20 grams. ในหลายประเภทที่เกิดขึ้นในอุตสาหกรรมนี่เป็นภาพรวมนะครับเราจะได้เป็นผู้สนใจまず右手でご飯 20g を取ります。I grab 20 grams of rice in my right hand. 左手で魚を取ります。Take the fish with my left hand. この時大事なことは、私どもお寿司というのは素手で握りますから、握り始めの前に握り始めたら他の余計なものは触らなくて済むように準備を完璧にしていただきます。ペンの用意、わさびの用意、魚の用意、完全に準備ができたらその段階で初めて握りの作業をスタートします。When making sushi, I don't want to be touching this and that once we start making the nigiri because we're dealing with raw ingredients. What's important is to set everything ready to go before ever touching the fish. And so here I have the tezu, the water with vinegar that I'm going to be using to wet my hands to keep the rice from sticking, the wasabi, the rice, as well as the fish. So once everything is set and in its place, I can begin to make sushi. 鮮度のいい魚の鮮度を保つためにはできるだけ魚に触らないことが大事です。To preserve the freshness of the fish, you can't keep touching the fish over and over again. 手順としてはまずシャリを取ります。First, grab the rice. 人差し指でわさびを取ります。Get the wasabi on the index finger. ここで初めて魚に触れます。Now this is the first time I'm touching the fish. で魚の上にわさびを乗ります。เขาจะไม่สัมผัสปลาเลยทุกอย่างต้องทำ ご飯が乗ります。ทีละขั้นตอนนะครับดูให้ดี semi-formed rice ball on top. で次に親指と人差し指で形を整えます。 Forefinger and my thumb, I form the top and bottom. 人差し指でご飯を割って空気を送り込みます。 I split it to give it air in the center. でこれを縦に返します。 And then I roll it. 手につきにくい魚は縦に返すと非常に楽にお寿司が返ります。 So that the rice, this is a way in which the ingredient will not stick to my hand because I flipped it. 返ったお寿司をまず横の形を整えます。 Now I touch the two sides to bring that fold together. The indentation together. And I press on top. Now I rotate it 180 degrees clockwise. I form the sides again. And then press on top. Now this nigiri sushi is completed. นี่ซูชิเนี่ยครับทำให้เราดู3ประเภทแล้วนะครับจากซูชิแบบสกินนี่แล้วก็thickซูชิแล้วก็นี่เป็นก้อนนะครับเป็นก้อนซูชิเราวิธีการที่เตรียม must learn to make sushi touching the fish not more than 3 times. Touching it 4 or 5 times is not acceptable. การ
まず魚を持っただけでワンタッチになります。 So just to pick it up is one touch. ทัชไม่เกิน3 หนนะครับ わさびを乗せて Wasabi and placing the semi-formed rice ball on top. シャリの形を整えて Thumb 縦 and に返し finger ま on す。 the top and bottom. 横を整え Rolling ま it. す。握ります。これで2タッチ目です。 So it's the second time I'm touching it now after I touch the side. 時計方向に倒します。 Rotating it 180 degrees. 横の形を整えます。 The sides again, 握ります。 then from the top. これが3タッチ目 That's で the す。 3 touches. これを一連の動作でいくとこうなりま So す。 the entire flow looks like this. เขาจะบอกว่าการสัมผัสเนื้อปลาไม่ให้เกิน3 ครั้งนะครับ Just like that. で、このワン、ツー、スリーのワンタッチの縦返しができるようになって、 So this is called tategaishi. This is the method for novices, remember? 初めてこの次はツナやサーモンや魚を握るようになります。 สัมผัส As a novice, you cannot, they won't let you touch anything raw. So that's why you're doing the egg and the octopus. And now, as an intermediate, we let the sushi chef touch the fish. Start making nigiri using raw fish. 終わりますと、この次は魚を握るための横返しになりま Now it's called yokogaishi, the roll method. す。これは3タッチではなくて、この次2タッチで握るようになりま3 หนนะครับ That is done with ที่ 2 น่าสนใจ touches. น่าสนใจ す。นะครับก็นี่ก็เป็นสารคดี シャリを取って、 อยากให้ 魚を取って、 น่าสนใจในการ わさびを乗せ ทำ ま อา す。 หารคนไท タ ย レを乗せます。ได้ こ ช こ ม まで กั は น 一 นะ 緒 ค で รับ す。 Same. 形 Top を and 整 bottom えて、シャリを割りま and す。 indentation. 先 Same. ほどはこれを縦に返しましたが、こ Remember れを how 横 I に返します。こう flipped です。 it before, now I roll it. 横の形を整えます。 Side, 握ります。 top, 2タッチです。 2 touch. 時計方向にターンさせます。 And then I rotate it 180 degrees clockwise. 横の形を再度整えます。完成になります。 That's it. これを一連の動作で握りますとこうなります。 The flow looks like this. こうなります。 Like so. โอเค で、 โอเค い ครั か บ に美味しい魚を鮮度を保ちながら魚とシャリに触れないで握るかというのが私たち寿司シェフの技術になります。 Being a sushi chef, we want to serve the freshest ingredients possible. And so we put all our effort into touching the fish as little as possible. สัมผัสปลาให้เรารู้สึก 縦返しが3タッチで握れるようになって横返しが2タッチで握れるようになっていよいよ最後の最高峰の技術と言われますコンテ返しに入ります。 So the tategaishi, the flip sushi touched it 3 times. The yokogaishi, the roll touched it twice. Now is the ultimate. This is the most advanced sushi making method, and this is called pontegaishi. コンテ返しの場合は基本的に熟練した寿司シェフになりますとワンタ ต่อ ッチ ไป で寿司を握 ก็ りま จะ す。 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการ A very experienced sushi chef will do it with only 1 touch. ご覧に入れます。 Let me show you. シャリを取ってわさびを取ってネタを取ってここまで Wasabi. は一 This 緒で is す。 the same, right? わさび乗せます。 Wasabi, シャリを乗せます。 rice, 最初 top は and bottom. 縦に返しました。次は横に返しま You した。 roll it. コンテ返しは人差し Ponte 指で is 指の上で返し placed ます。 on the index finger and 左 roll. 手で上から取ります。 And then the left, and you grab with the left hand. この時にシャリをすぐ握って帰ります。横の形を整え And て just the side, done. お寿司をワンタッチで握ります。 1 touch. もう一度いきます。 Let me show you again. 非常にシンプ นี่ ル เป็ で น す。 การ It สัม looks ผัส really ปลาแค่ simple, คนเดี but ยวนะครับ you really need to know the technique. ต้องเข้าใจในเทคนิคในการทำป こう ลา なります。これを日本の寿司の中では最高の技術と言われますコンテ返しという意味になります。 This is the top technique for sushi chefs. Pontegaishi. ค่อนจะใกล้ それ ชิ で ด はもう一度おさらいします。 เป็นท็อปเทคนิคของซูชินะครับเขาสัมผัสแค่คนเดียว 縦返しです。 Tategaishi.
is the flip. 縦返しです。縦返し。flip. 横返しです。横返し。roll. 横返しです。横返し。once more. roll. 本手返しです。本手返し。one touch. นะครับก็คงมีเท่านี้นะครับสวัสดีครับ